en pahn tamataman rahn ieu mie, ieu wiawi oh mie kupwuren mwoalen wahu me sansal nan resolution ieu me doke national government, state government, department kei, palien sohp, palien sounpwong, palien mwomwohdiso, pwihn kan me mie. Oh sang sakarada me komw patohwan sang wiawi ni Mei 2, sohte kak sansal ansou wet ong pahn kupwur. Mie ehu nan ire pwukat me patohwan state government, national government, local government, dehr pwehki manaman, manaman sounpapah, met, mwail apwalih kitail, met kupwur ieu, met, president, dahme sakarada me wiawi ni ahmw kupwur nan tehnpas akan, ni kalelapak, me dene mie permit, manaman, kahrehiong aramas mwekid, oh mie me pil sakarada nan, a sohte kak nan nohn pwihn, oh nan nohn pwihn me wiawi pahn kupwur, mie me sakarada kahpwal, oh mwomwen alien kakehlaka quarantine, sohte ehupene, ehupene. Ahpw soangen mwekid duwehte met nan irairen soangen ansou wet, sapwellimamwail sohpeipin pwihn ket nan ire mwahl kapwunod. Dahme kitail pahn wia, kitail pahn wehwehpene, kitail pahn sansal, kitail pahn wia. Soangen kahpwal dahme mie kahpwal. Sawaspene kaping mie pwoud, ahpw mie kahpwal me mwekid ni Mei 2, me rasehng. Ekei kitail kisin kesik. Kamasoke. Mie me kawehla loak. Mie me kamwakid sang aramas pohn sohp. Mendahte ma quarantine, pwuralahng rehn arail imwarail, kak kadaurehng arail pwoud, arail seri, pohn kousapw, pohn pwihn pwihn. Soangen ire duwehte met me pahn kupwur, wia iren ire mwahl lelap ni tehnpas, ahpw ren pil meir, nan wehwehpene ma kahpwal ieu met, pwehte pwurehng, de kaskihdi ekei, met me sansal, rong sang kalelapak, soh, wehi, keinek, peneinei. Kitail sawas, kahpwal me tungoal pepehm, kupwuren iang sawas eka. Nahn koaros, kitail meleilei, kitail meleilei, wahupene, apwalih kahpwal me mie ansou, ni pahn solution. Soh, me mie ahmw patohwan sakarada. Mwohn ei pahn patohlahng nan ei tungoal sakarada me pid ire me kitail ketiket loale ansou kiset, re ketin kupwure pwe I en patohng sakaradahn wahu kan me tiong mwoahl nan kupwur. Pwehn ekis pil kasansalehda dahme wiawi. El mwahngih me pali kei mi national government, oh pil pali kei mi state, me kitail kin kahdaneki kempa de department, e mie national, e mi state. Eri nanpwungen task force en Pohnpei oh task force en FSM, se patohwan wie doadoahk pene oh pil Department en Health, ali me apwalih apwalipen roson mwahu nan FSM, se pil wia irail nin duwen apwalipen nannantihong doadoahk kan pwehn irehsang pepil salehden coronavirus en doudi de douda Pohnpei. Pil mie ehu pali national me kitail mahsanih kempa de Department en Justice. A iei palio me tungoalenki palien polis. Eri mwein e sansal me tohndoadoahk en paliuo me patohlong nan sapwellimen Pohnpei Airport oh sapwellimen Pohnpei Seaport. Wasa riauo kaidehk sapwen FSM. Oh manaman unsek mihmi rehn Pohnpei Seaport oh Airport. Eri iei dahme sansal sang iso nahnken en wehin Nek, iei me mehlel. Re pwapeseng lok, re patohlong, se saikinte screening aramas ako pwehn kak kasalehiong Pohnpei me irail sohte patohwan wouwa pepil salehdo. Pwe ma mie me se diarada me e tungoalenki, a pahn kainenlahng nan wasa kis me kaunopadahr, peki rahn teio kitail mahsanih MISCO Peace, a met adkapw ieu nan mwein corona, MMA. E pwung. Eri, a pwukoa sohte wiawi pwehn kak doarehsang Pohnpei pepil salehdo de doudiong de leledo Pohnpei. Pwapeseng lok, angkehlail kihsang kit aramas ako mwohn ar kak screening, ar kopwo wesiksang soahng koaros, audehda sidohsa, ihr mweselsang. Eri, dene re screen, re doadoahngki ar tungoal tohndoadoahk en palien imwen wini, roson mwahu, FSM screening nan Pohnpei. Eri, e pil kesempwal pwe mie sapwellimatail tohndoadoahk en apwalih pisepik en screen Pohnpei, ma sohte. Oh pil mie sapwellimatail kepina, keriaun kepina Pohnpei, ma mehlel me tohndoadoahk pwand, ansou koaros call kak kolahng kepina pwe ansou me kepina pahn patoh, sohte me pahn patoh. Eri soangen peikid pwukat e wiawi. Eri ren ketin mwahngih me paliuo e apwahpwal. Sapwellimamwail palien kadik, soun kan me kin wia pwukoahn kadik, re alahlepene pisetik koaros pwe ren kak kapidolongohng mwoalen kopwung ire me pwarada. A palien task force, re men paliuo en apwahpwalih mwo, a pahn nannantihwei nan pwukoahn doandoare pepil salehd apwal wet de peikiong Pohnpei. Eri iei mwo me I pil kak patohngki ahi tungoal chairman oh vice oh member kan. I kamehlele me mwein pil mie me re pahn share iang ahi kan me pid irail. Oh ire kesempwal ieu, kesik me pil wesik, kumwail mwahngih me automatic kei. Ansou, a ih me pahn id wasa. A ih kepina ruwesei kit sen doadoahkwei, popousehwei aht sawas ong irehdi pepil salehd wet de leledo Pohnpei, a paliuo mwahu pwe apwahpwal. A iei met pwe I de pil salongala oh pil koadoiehla iso pwurehng ie. A ih me I men patohng oh sakarkihda ansou kiset. I kamehlele me iang ahi kak pil kak share dahme mie me pwuksang. Kalahngan en mwohn sapwoko iso. Kalahngan, Mwohn ansou wet, ohpis, wasahn Speaker en, Acting Speaker, Speaker en Pohnpei Legislature, ong President. Pil kasokodeia mwekid. Nan radio I pil rongorong soahng kei, aramas ni Pohnpei kei me Kalahngan Soko, I en kak sapeng ni mwotomwot. Mwahnakapw en Pohnpei me I iang irail ko, task force patohwan. Luhwe ko, palaud en irail, re kin koukousoan Pohnpei wet. Pwehki re kin doadoahk sang national government, a re kekederla ruk, pwe ren kak iang apwalih anahn akan me wehin Ruk anahne. Polis en Ruk riemen, me se patohwan me kin apwapwalih arail tungoal ohpis en National Police Ruk, me iang irail oko me alahlda Ruk, lelehda Pohnpei. Emen ohl en Fiji me pil kin koukousoan sahpwo, ahpw pil kekederla Ruk, pwehki pwukoa. Me pil iang patoh, iang ode Soko. Kalahngan Soko, ni oaralap. Ni uwen me task force patohwan mwo, me pil irail passing sehla. Re sohte patohwan quarantine pwe se sohte, se saikinte screen irail doadoahk ma re tungoal en kepil salehd me pahn aloiong sen patohwan irail ong nan quarantine, a aramas ko wesiksang. Ih wasa me se peki wehi pokon en kak kalelehdo ia wasa aramas ko patopato ie. Oh pil peki ma wasa re patopato ie, a ren pil tohk de nohk patohng irail pwe re de pil kadaur kepil salehd. Ih me se kak wia ansou. Lel met re saik pwurodo. Ei. Mie me pwurodo, silimen, a re pwurodo pil patohwan sang. Ma irail kawa, oh kadakadau. Ma re participa, pwe me rong mie me ke kumta anahne soumwahu. Mwo kak kekehlail soun kadakadau. Eri ma re wa soumwahu, re kadakadau sapwet. Patohdo wasa me se patohwan kaukaunop. Irail me pahmen me patohwan pwurodo, polis silimen oh emen. patohwan doadoahk kapehsen kemehut. Eri, mehn silimen polisio re patohwei ileko pil polis ko en pil pwurowei patohwan irail sang irail me wehin polis. Eri a pahsinse welimen, emen me patohwan pil pwurodo, a me isimen saikinte sansalehng ihte wasa re patpatohwan. Ma ei polis kak iang ih mwahu na. Iso ko I pahn iang patoh. Ahi tungoal wahu pahn kupwuren Sounkomour Koht, ong kalapw ko iso ko, likin lapalap koaros palien tiahk, government, mwomwohdiso. Lapalap kitail koaros me wiahki nan tohn Pacific. Me patohwan sakarkihda me mwekid wet me kitail patopato loale, e tepsang nan mwekid en roson mwahu ieu me kitail nanahnkiong pahn. Oh kamwekid koaros me tepsang en tapio lel met, ehupene wiawi nanpwungen government lap oh Pohnpei State Government. Palien apwalih roson mwahu, government lap, palien roson mwahu nan Pohnpei State. Sawaspene oh padokada de kauwada wiepe kan me pahn kak doarehdi luhmwuhmw wet de kapalsalehdi wet lel doarehda. Sapwellimatail koaros koasoanehdi me wasa kan pahn, wasa me aramas kan pahn patohdo ie pahn anahne apwalih oh pwukoa kan nehnehiong Pohnpei State dahme se pahn patohwan tungoalenki, a national government arail tungoal. Sangete nin tapio lel met, soahng koaros kasale. Sapwellimatail mehn kalohk, katikihki me manaman lel met, sohte mweimwei pahsinse en patohdi Pohnpei de Kep. Ih me kahrehda sapwellimatail soumwahu kei pil tengalahr Guam, pil kahlap kei, de pil mie pil Congress ape pil patopato seli likio, solahr kak kohdo pwehki koasoandi pwukat a inenen mwahu, oh kasalepen koasoandi pwukat a inenen mwahu, luhmwuhmw wet saik lel doarehda. Soahng koaros inenen mwahu. Sohte pak ehu palien national government kin iang wia screen. Screening de doadoahk irail kan me pahn dapwehla patohdo kin wiawi sang tohndoadoahk en Pohnpei State Government. Ei, mehn FSM kin iang patohwan ahpw kaidehn irail me kin patohwan doadoahk, patohdohn irail kan me kin mweimweida lel. I pahn mwurin kis kapwurehla kupwuratail, ansou kis Pohnpei peki, mie ngalingaledien peko ieu wiawi pohn Orelupe. Eri task force patohwan madamadau me boat me pahn pekeder, pahn pekeder sang Pohnpei, kahrehda pwe sohte soumwahu rehtail oh pahn leledo Orelupe patohdo. A dahme national government wia, re kadarasang boato Ruk. Kaidehn Pohnpei. Kahrehda mie kis mwomwen sohte soanamwahupene wehwehpen. Boat me tepin patohdo, manokehla re doadoahk. Patohwando soumwahu de aramas me ohkihla peko, patohdo. Idawehn koasoandi kan me kitail ketin kauwada. Oh, pwal, mwahu, soahng. Me wet me kitail ketiket loale. National government patohdo ehukihong task force en Pohnpei State, sapwellimamwail task force me soh pwoat patopatohsang independence. Oh koasoandi me wiawihong sohp me tiengehr mwo pahn wiawihong sohp me pahn patohdo. Sohte patohwan me mie pahsinse pahn iang. Ni imwila, rahn me, rahn ehu mwohn me re pahn me, me welimen pahsinse kahrehda, eri met wekidalahr kupwukupwure me mie oh doadoahk me pahn. Ihte me pahn wiawi, aramas pwuko pahn patohdo, patohiong pahn quarantine, rahn 10 pai, e pil kak mwotomwot sang. Pwe ansou me kamwekidpen ira wet wiawi, mieier sapwellimatail mehn test. Me wehwehki, kak test wiawihong irail, irail pil mwadangete pil saledek. Ahi wasa me sopwun, re solahr kak patohwan awih apwal wet, irail pein patohwan sang arail tungoal aramas pwukat ni arail kotehla koasoandi kan me mie. Eri ih apwal wet me ihte, a soahng koaros, kalapw ko, iso ko, koaros ie, mwamwahu. Me wehwehki apwal pahn dipwisoun doadoahk kan, irail kan me pil patopato nan quarantine, tohndoadoahk en Pohnpei, sapwellimamwail tohndoadoahk kan apwapwalih irail. Oh pilahn pahn Dah kitail pahn ketin wia mwurin met? Pwe kitail sohte kak ketin wia ritirit Koht. A kaunopada, pilahn e pahn kaunopadahng kitail en kak ketikihda me kakehr, pwe kaunopada kan pahn mie. Eri, mepwukat koaros en sansal me doadoahk ko wiawi. Ansou koaros kepina, keriaun kepina, nannantihong soahng koaros pwe kitail en doadoahk ni meleilei oh sohte uhpene. Ih me I pahn pwurehng kapwurehiong, kaidehn mwekid en immigration ieu met de mwekid en police, mwekid en roson mwahu. A kaidehn roson mwahu, re kotehla koasoandi en roson mwahu. Manamano, kitail koaros mwahngih me poatopoat rehn kitail, rehn Pohnpei pwe kitail me apwahpwalih sapwellimatail sahpw. Koasoandi me kalohkada mie me koaros me pahn patohdo pahn patohla pahn apwal wet, uhdahn e pahn wiawi. Ihte sapwungala. Ahpw kehkehlik wiawiong task force, wen doadoahkpene koaros me se kak patohwan wiahiong national government, pwe onopek meleilei en mie. Dahme wiawiher, se sohte kak patohwanohng kalap de koaros pahn kiset me pwihno mwahu. Ihte re pil sohte patopato rehn, nan sapwellimatail apwal. Mehte men mwahnakapw en Pohnpei men, soh me se palian dahlen kousapw seinwar nan wehin Kiti, mwahnakapw men. Ih me pein tohnmetei pwurodo pein patohlong nan sapwellimatail wasahn apwalo, patopato lel. I pil karonge me palien roson mwahu tohpen ro solahr anahne patopato mwo. Ahpw ngehn apwal pahn pil wia. A I mihmi patohwan sakarahki kalap ko, iso ko, ketiket wet unsek. Iei wasa me kitail ketiket iang. Soahng koaros meleilei, soahng koaros mwahu, ihte kisin mwekid wet me I tikada pwehki e tiaisang mwoale koasoandi me mie oh aramas teikan kakete patohwan de mahsanih, a sohte katepen doadoahk me pwihno wia. Ahpw kitail koaros mwahngih, sukuhl kommoal, bank kan kumwail pahn ketila, plastic patohdahr, line kan nan wasahn wiawi patohla ni wenihmw toki nan sapwellime mwohni kan, mie pwe kaunopada pwukat pwehki ira pahn. Soahng koaros inenen mwahu, ihte kisin peselen met. Oh palien sapwellimamwail kepina oh palien executive, I kamehlele pali koaros, pil nannantihong kolokol meleilei pwe kaidehn ansoun uhkipene padiang ihs me tungoalenki manaman. Dahme kitail kak ketin wia pwe kitail en kolokol kupwur kalahngan me Kauno ketikihong pei wet leledo rahnwet. Saikinte soumwahu ieu pwe kitail sapwellimankihdi lemeleme wenemen oh patohwan peneinei wiawihong irail oh sohte diarek. A I men tungoalenki ansou mwahu sakarkihda me mehn des kan inenen tohto, oh pil iangahki mehn apwal soumwahu me kin patohwan ventilator, me ansou me dahme limwet ih me kin keieu lap, aramas kan me sapwellimankihdi tungoalenkihdi limwet, I solahr kak kasingoak. A mesin pwukat me kak sokose irail pwe ren kak kasingoak. E mie rehtail oh ekei pahn patohwan alahl rahnwet. E peidier Pohnpei a pahn kaweliali me pahn leledo. Kangioralap me I men patohwan iang wiahki ahi tungoal sakarada, palien roson mwahu, soangen pil wiepe kei kitail ketin wiahier me inapwihedi nohn aramas en parapar soumwahu kan. E pil wiahda mehkot me mwahu pwehki mwakelekel oh pil malaulau aramas akan. Dispensary kan se pil patohwan wia nan tungoal kak en pil ehu langahda oh patohwan tohto. Mehlel dispensary en Weneu, Pohnlangas pil me wia kahpwal ansou wet. Ahpw kadakepa wiawi me pahn nan wihk wet a pahn mwahulahr oh kakehr apwalih service kan me koaros kin ketiket kihdo mwohn. Kalahngan en iso ko, mwohn sapwoko koaros, elahr ahi tungoal sakarada. Soangen me kapwungkin. Ia, manaman. Ih mahsen wet. Manaman. Konehngete ma I manaman I pahn ndahte COVID-19 patohda. Sohte soahng. Ih manaman. Manaman ka pahn wiahda kahpwal. Manaman ansou ieu. Komw patohwan, pwe patohwan, komw patohwan. Kisin pisil kis. Kisin pisil kis, pil kak wiahda lel patohwan ka. Lel ei mwuri. Lel kak pokopokon, lel mwamwahi. Ma pahn sapwung, ke pahn dahme ke keseng oh pahn. Pil pwili pil kak keseng, ke sapwung. Ahpw, pahn pwopwoud, kid me manamane, me kahrehiong atail apewe. Sang ki tuwal mwo. Sang manaman atail apewe. Tuwal mwo. Tuwal mwo. Kisin pisil kis. Ni me ka, pehn kidi manaman na, kisin wenihmwo pahn mwo. Mwe pehn kidi wenihmwo da pwulos manaman kohla ni, ni peseng tou suka bum. Aramas wasa mala. Manaman ni. Aseng virus o pa. Ia manaman. Manaman. Ia la public health. Ma manaman pahn kak kasoumwahu ia tohn sapwung. Manaman kesempwal ni. Manaman pahn. Ma I pahn kak, doadoahk wei manaman pwehn iangahki soumwahu, iangodo. Iangodo. Ma I pahn kak, kisin manaman o ia. Iangodo. Kahrehda, inenen kesempwal ke ni. Pil koadoandoar. Kaidehn ruk me kakaun Koht President. Kaidehn ia, kaidehn sai, sai. Sang manaman o, ieu, ieu. Meleilei, karakara, menlau. Ni wasa me tohto kitail, me sohte kitail dakier sampah nan kampong kitail, ka uwen kahpwal. Semen, scientist, mwohn, kahrehda, manaman ape, kisin pisil kan, inda, met I pahn mwosah pwe ke kupwurehda pwe mwo koaros en kak sakete. Ke ipit kin kin aude kin kak. Se kak mwahngih sang kumwail kin rong nan radio. Se kak rong nan radio. Nan sarohko, met kumwail se kak rong. Ie, ke kin lokaia kesempwal kei ni kapatapat kin manaman. Sang koaros mwahu, manaman. Desa ko mwahu, mwahu, ahpw. Ie kisin ahpw kei, kisin wenihmw kat. Wenihmw kat kei. Ala, ke pwihn ko wolanda, pwihn en kati. Oh kitail pahn kadar, mwo pahn keredi, iang manaman, mwahu.